bw'egetabu ki'Abagusii gekorokwa Endabasi, Omonyagitari Kennedy Nyakundi, nigo bono asegetire omogusii kobwatia chingegekero chi'omogusii buya buna enchera eyemo y'okorenda chimbebe chi'oboamate egati yabo. Aya nigo agoikerana ekero ebigori gose ebigori ebike biarorokanire gotugutera are abanene naboigo abaibori babo, abwo ase bono atebire baria abake bakoigwera nabo nabo bakorosia egesaku ase koenekia buna abanene na abagotu ngosikwa bagare ase engencho chinsoni chi'omogusii naende nachio chikogera oboamate bwenekigwa koba buya. Abagusii mbanto ba nsoni. Naki gekogera amarieta nare y'ekegusii, ebikorwa mbere bi'ekegusii bitari gokwanwa ase abanto bare, ekiagera tore banto ba nsoni. Intwe abagusii ntwebekerete ng'a ng'ai to nki togokwana ase abanto bande bare, gose ase ekegori kiao kere, otatumane okwane ase ekegori ekiao kere, ekiagera tore banto ba nsoni. Amarieta omogusii arenge ko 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 korangeria abwate chimbebe. Ekero ogoteba ng'a oyo ntata, ritang'ani omwana gwatebigwe ng'a iso, nsoni ki ogotwara asare? Ng'ai chimbebe chire? Nki otamokorere? Nki oramokorere? Ekero ogoteba ng'a oyo omosubati ominto, ase ekegusii, mosubati omino nagiteire chimbebe gete otaetanie. Ekero ogoteba ng'a oyo nkorera yane, chimbebe nchiroo chikogera omoroke ng'a oyo nkorera. Ekero ogoteba ng'a oyo mbwamwabo, gose eye nekamati yane, gose oyo omokoyo one, gose oyo nomoigwa, amarieta aya nabwate chimbebe chiabene, ekero omo onyokoroma akorangeria ng'a moigwa nchwa, rieta eri igo rikorwa ase okoigwa, ekiagera nyokorome nere okogokania egento keria gwata otagete gokora, Ogokania ng'a onye karoche ng'a nekebe kere, naende kwaigwera. Nyokorome kagokanirie ase ekegusii naende toigotumana.